tumau pea le viiga o le Atua mai lava i le amataga e oo lava i le faavavau, ona o Lona alofa ma Lona agalelei taumulimuli ia i tatou ua tatou aulia foi i lenei aso. Faatalofa atu i le maimoa mai a le Puleaga Samoa Apia, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faatalofa i le tatou atunuu i ona tulaga faalupea, ia, o uo ma paaga a le tatou polokalame lenei e tupu le faatuatua o le taulogologo, latou o lo o fiafia pea i le taumulimuli, ia, ma folo i le tatou polokalame lenei. Faatalofa ma faafeiloai atu. O lea foi ua matou faatasi ma le Afioga a Patele Paletasala Leota, faapea foi le Afioga a le Faletua ia Aniva Eti, ia, aua le faaauauina o le tatou polokalame o lenei aso, alo mai lau maimoa. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Patele, faapea foi lau Afioga le Faletua. Malo, faatalofa atu foi i lau Afioga Lavea, Afioga ia Patele, malo le tauatai i lenei taeao ma lenei foi vaiaso fou, masina lona fitu o lenei tausaga. Malo le onosai i galuega, malo foi le faapalepale, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa foi i le tatou Puleaga Aoao o Samoa, afai foi ua outou faafofoga mai ma silasila mai i le matou polokalame masani, vaiaso taitasi, ia malo le soifua manuia, malo le tapuai tatalo. Ia faamanuia le Atua i galuega o lenei aso. Tai. Ua vaaia le tele o aumalaga o lo o talimalo ai si o tatou puleaga i lenei vaitau. Ia aemaise lava aumalaga mai atunuu i fafo, pei o Niu Sila ma Ausetalia. Ia, o lea e i ai ia, aemaise lava tupulaga talavou. O aumalaga ia e maua i le taimi lenei o tupulaga talavou. Ia, pe ua sui foi le latou ua omai i Samoa, i le gata o avanoa lelei e malaga mai ai, ia ae toe asiasi mai ai i aiga ua leva ona ola si aualii lea ua ou vaai ai. Le faafetai. A o lelei ia. Ioe. O le o le ua sui foliga o tagata talu foi na Malie la. ua fai si lolo foi e ta te le i toe feiloai ma fevaaiai ia pe o le agaga faafetai ma le agaga fiafia foi ua feiloai atu nai ia aumalaga mai Niu Sila e Aotearoa le o le fiafia foi ae o lo o maua le malosi aemaise foi o i latou foi o lo o faia lea galuega o le tautua mai foi i aiga i Samoa nei ma Malie lava. mea faale-ekalesia ia aemaise foi mea faalenuu ma tatou atunuu e i ai mea o lo o fesoasoani mai i mea tau seleni, ia lea la pei ua ka fiafia foi e feiloai atu ia i latou i lena vaiaso. E i ai la le vaiaso na tea nei i le aumalaga a le Afioga ia Patele Paulo, Filoialii, ia ma le latou foi autalavou mai Christchurch, sa atoa lelei le vaiaso na tea nei. Sa apia ai o le tofamamao, ia sa auai uma atu i ai e tusa ma le polokalame a le Afioga ia Lakipukopo, pei o ia lea sa fautua i ai le taliga o Malo ma gafa foi ma le tausiga. Ia ae faafetai foi ia le Akipukopo mo lona ia foi ia sao foi i le talimalo. Ae sa auauai i tofu lava le afiafi ma le autalavou e faafiafia ai i lea po ma lea po. Ia, manaia foi lava e sui ai foi le silasila ma le maimoa. Manaia foi le feosiosiaiga foi o le faafesagaiga e i ai upu a le atunuu, o le fesilafaiga ma ua latou maua ai foi se meaaoga lelei e le gata i le faasoa mai foi o i latou mai o i Aotearoa, ia faapea foi autalavou na autovaa i lena vaiaso. O lea foi la na o lo o ua tuuvaa atu i le Aso Sa, ia ae taunuu mai la le isi aumalaga mai i Massey i luga i Aukilani. O lo o talimalo ai foi la ia o le nofoaga o le faautugatagi i le tofamamao, ia o le Afioga ia Lakipupo ma lona auaiga e talimalo ai foi i le aumalaga lea. E pei o le aumalaga lea lea na malaga mai sa pepese, sa valaaulia faapitoa e pepese aua le faauga o Lakipupo i le 2024. Le aumalaga lea Messi. Le aumalaga lea Messi. Ia o le Matagaluega, a leaga la o le autalavou lea ua malaga mai, ia e manaia foi ia. O le vaiaso na tea nei e le gata i ia Christchurch i le latou autalavou, ae sa malaga mai foi ia alo ma fanau foi le autalavou a le afioaga o Leauvaa. Mai luga i Aukilani. Ia sa manaia foi la ka vaai atu foi ia i luga o le o news ma sa feaseaseai i nofoaga e fia malaga foi i ai e maua ai foi se feiloaiga e le gata i Mapufagalele o. o maota gasegase, ia, ma isi vaega foi lava o lo o. Ae o le, o le malie o lenei vaitau i le tele o talavou o lo o toai mai, ia, le Ekalesia, ia, aemaise foi ia le vaiaso la lenei. O le fai mai ia le, o le mau a tupulaga talavou sa ou talanoa foi i le vaiaso na tea nei mai Christchurch, fai mai o lo o, o le latou faigamalaga pe ua leva ona tapena ma foufou e sauni mai. E omai la e aua le pei se malaga sa. Ia, e faapena foi la ia alo ma fanau tupulaga talavou a le Afioga i le Auvaa o fai mai sa femalagaai solo le latou malaga sa, a o lea la e faauma mai nei i asiasi i le mea na taunuu ai le Ekalesia i Samoa nei. O lo o i ai la le maa lena e le gata i le tofamamao, a pei o Savaii i Samalaeulu. Ia, o i ina o lo o i ai le maa i tai i le alatele. I le alatele. Ia, o lo o fia o mai e, o isi lava o i latou alo ma fanau e le i vaai lava i afioaga ma nuu, pei o latou na soifua ma fanau i Niu Sila. E omai e faasoa foi lava le tele o le soifua faaleagaga i le talaaga o le Ekalesia i Samoa nei ma silasila foi i mea o maa faamanatu ma tulaga uma faapena. E i ai la le latou ia na faigamalaga o le malaga sa. Ia atonu foi e faapena le aumalaga lea mai Massey, ia o le faamoemoe tasi ina ia omai alo ma fanau i se latou polokalame e faatau ai foi le feasiasiai, ia ma le tele o mea mataaga i lo tatou atunuu e le i oo lava i ai latou. Ia tuuaia tatou ia na soifua ma fanau nei ua alaala ma papaaao i o i Aotearoa, ae pei o nai alo ma fanau o lea na fanau ma soifua i Niu Sila, ia pei la e faaautu i ai le aumalaga e omai e ave se i. E lelei lava le piipiiama foi lava i lau tu ma lau agaifanua, ma e malamalama i lau aganuu, ia aemaise foi lou atunuu. E pei o le tulaga manaia la lena o lea e pei e faamamafa ai ai le faigamalaga a sia foi vaega, ia ma le asiasi foi i le tatou puleaga. Malo. O le taua foi o le isi vaega o lea ua saunoa Patele, ia o le omai o nai alo ma fanau mai fafo. Ia e omai foi lea i inei, ia tagai foi i ai alo ma fanau i Samoa, ia e fai foi lea ma lui mo latou. E taua le omai o fafo, nai fanau i fafo e fai le lui mo latou i inei i le aganuu ma le faa-Samoa. Aua o la e omai e tilotilo ma vaavaai, e moni aua o la e sa fananau i Niu Sila ia ma atunuu mamao, ia ae le o malamalama tele foi latou i le aganuu e soifua ai tatou o Samoa aemaise o tupulaga foi o Samoa. Ia e le gata foi i lea, e aoga foi i tupulaga Samoa a le tatou foi atunuu ma tatou Ekalesia, ia aua e omai lava latou, e i ai isi foi o tatou tupulaga e le o faamaopoopo ma amanaia ia mea nei o tupulaga talavou i le olaga i totonu o Samoa, aemaise le tatou Ekalesia. Ae aoga le feoai e maua ai le fefaasoaaiga i le ola faaleagaga, ia aemaise foi o le ola faaletino i le siosiomaga o le olaga faatupulaga talavou o lo o i ai nei foi a tatou fanau. Ia ma le taua foi, o la ua omai latou i nei vaitaimi, o latou olaga o la e laiti ma tuputupu ae. E le gata i le faasoa ma fetalanoaai faamasaniai, a ia faatumauina le agaga o le alofa. Le alofa e foai ma faitaulaga i totonu o le Ekalesia, o le aiga, o le nuu ma so o se mea e galulue ai, taua foi le faitaulaga. Pei la o le mea lea la e omai ma latou seleni i o, ia faafiafia ma asia le nofoaga i Mapuifagalele, ia faafiafia foi ma ave nai a latou meaalofa, tupe, ia o mea faapena pei o mea tau meaafale, o la e ta te vaai foi na agalelei atu ai i le nofoaga i Mapuifagalele. Ia aemaise foi agai i Monite, Vailoa, ia pei o le agaga la o latou, e o faatasi lava le faaletino, faaleagaga, ia ae laualuga lava mea uma i le agaga o le alofa, faataua ia i latou, ia ina ia mafai ona o ese atu foi ma Samoa, a la ua pei ua pei o se latou mea fiafia, vaisu i o atu foi i atunuu la i fafo, ia faapena ona tauaveese le olaga o fafo la e i ai i lenei vaitaimi, ia e faasafua ma tumau pea latou le latou olaga talavou i le faatumauina lea o le galulue ma le tautua i totonu o le Ekalesia faale-tupulaga talavou. Ia e ala i le faiga o faatalaleleiga, o le ola faaleagaga, ia aemaise o le ola faaletino. Ia aemaise foi o le tau avatu ai foi lea ma le tatou aganuu i inei i Samoa e faamautuina ai le latou foi agaga fiafia ma faatumau ai pea le agaga e o i totonu ina ia avea pea le Atua mo latou faataimuaga aemaise faataimua pea le Atua i o latou olaga talavou, ia e alu alu lava, ia tatou vaai atu foi, ua i ai foi ni suiga ua mafai ona o e auauna ma taumafai e avea nisi ma faifeau, ositaulaga, ia tiakono, faapena le olaga o le mea o le taua o le feasiasiai o tupulaga talavou i lenei vaitau. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ae o latou asiasiga nei e asiasi solo i mataaga ma nofoaga foi a le Ekalesia, a pei la ona taua ia le Mapuifagalele, o Vailima, o Vailoa. Ae a le asiasi i le Ofisa o le Faasalalau o le Puleaga a Samoa Apia, e le o atoa le latou i ai i inei. E tatau ona asiasi mai i le mea lea e afio ai Patele Paletasala. Ia, lea e saunoa atu ai le faletua. Ae o le taua tele o le faamoemoe o le vaega lea. O lea ua toe malaga mai autalavou mai fafo. O lea ua ta vaai foi i isi o alo ma fanau a le tatou puleaga na o atu lava i inei o i le lotu. Ia lea foi la e o atu lava i fafo, e le o ese ai lava o la e o lava i le lotu. Faalapotopotoga ia pei aemaise lava la tupulaga talavou. Ia faafetai i ositaulaga o lo o latou faamaopoopoina ma tuufaatasia faamoemoe nei. Aua o lea e toe foi mai lava, o la e lava, ia e faigata na tatou vaavaai atu foi ua aafia mai i ni faalavelave, o ni faafitauli i fafo, ona o la e tautatā i le moa o le ao. Aua e i ai ia isi vaega ia na ou matamata atu i ai, ia na o atu lava o autalavou i inei, la foi ua o atu i fafo faamaopoopo le autalavou, toe foi mai lava. Ia o la e e femalagai lava i luga o le laina. E leai se, e leai lava ni mea e ono tutupu ma aliali mai ai nei alo ma fanau a le Puleaga a Samoa Apia. Ia faapea foi i tatou autalavou mai fafo, aua o le toatele lava, ia o latou sa autalavou i inei. Ia o la foi ua o atu faamaopoopo autalavou i fafo, ia ma toe malaga mai foi e toe asiasi. E pei o le taua lea ua a te faalogo sa matou talatalanoa ma nisi o le latou tala lea amuia ia talavou. Manaia le latou taimi. Ia, ae pei o le faamoemoe lea lau Afioga Patele, o lea e taumafai atu ai e faamaite ia polokalame mo talavou i inei. Ina ia, ia a talanoa la amuia tupulaga la i fafo, ae faapefea la tatou tupulaga la i inei? O le mea lea lea e taumafai atu ina ia tuufaatasi talavou i inei. Ia ma fai ni polokalame faapela. Pei o le, E le i saunoa Patele, e pei o le taua lea o le isi vaega lea ua e saunoa i lavea. O le manaia o le i ai sina itula pei o le tatou polokalame lenei. Lea ua malaga mai, ona omai lea i inei faafesootai mai foi le Chancellor a le Puleaga, e omai se i fai atu sa latou talanoaga, saunoa agai i luma o le TV, agai i le Puleaga. Po o le a foi so latou lagona, a o le a foi se umi ma le, ma le, ma le agaga o le tumau ai o le latou talavou lea i ai. O a foi ni uiga ma ni amio ma ni tulaga faapena, ni vaega ma ni laasaga taua, ua latou maua mai foi i le mea lea ua malaga mai fafo. Ia a malaga foi Samoa i fafo, e tatau foi ona i ai se TV o, ia e o foi e faatalanoa mai latou. E tatou tilotilo foi la lea, e faaosofia foi. Tapena foi e le Atua le auala e omai ai e talanoa mai ma faailoa mai se aumai se leo o tupulaga talavou i luga se i tilotilo foi ma tagai le puleaga po o le a so latou lagona o i ai e tusa ai ma le femalagaai a o le omai e fai le soo faautalavou o Samoa ma fafo. Ia tatou tilotilo foi lea i ai, o le latou foi finagalo la i ai. Aua o isi tofa lelei lea i tupulaga i taimi nei. Ua alu i luma le malosi o le sau o le tiapolo i lenei vaitau. Ia, a o taimi nei, e fai ai sa latou molimau. Taimi nei femalagaai mai ai. E oo foi i isi ituaiga o le tatou Ekalesia, i tagata e pei o Divine Mercy, autau e malaga i fafo, Vasega 3, ona omai lea i inei i le tatou TV e faailoa ma faasoa atu lo latou finagalo lelei i le taua o le mea sa auai atu ai i atunuu ma le uiga ma lo latou iloa, ia ma lo latou talitonuga pe moni ma faamaoni mea ua o tagatanai ma molimau ma matamata i fafo. Ia ona omai lea i inei i le tatou alaleo i le TV e faasoa atu i le puleaga, aua o tatou foi, e tele tatou te le o malaga ai i la atunuu, ae amuia latou. Ia, e le iloa pe oo mai lea taoti ta ita ta te le i oo lava i Roma. Ia e le i ta te le a le omai o latou la ua taunuu ma vaai tino i ai, ia se i fai mai se molimau mo tatou, fesoasoani mo tatou ia i ia vaega taua. Malo Ma le faafetai. Faaaloalo. Ia, ua ke atugalu lau Afioga i le lou soifuaga, te malosi lava ma le tino. Taitai lava. Ia, iloa lea o le a afio mai le tama paia asiasi mai lau Pe a faapea e te fia oo i loma. Ta te oti lava ta te le i oo i loma. A e silasila i le tama paia ua e vaai i loma. Malo lava. O le vaega taua, o le faimalaga mai foi, masalo o le isi vaega taua lea o le O le soifua tuputupu ae o tatou fai atunuu le paia ma le mamalu o lo o papaaao ma afifio ma alaala foi i atunuu i fafo ona o le tasi lenei o atunuu e pei lava foi o le tu ma le aga i fanua foi a Iutaia. O fea lava le mea e o ai o ma ave latou tu ma agaifanua. I le mea foi sa i ai Kupiko ma le e le mafai ona tinaia le ia le tu ma le aga e te iloa o le Isaraelu moni o lo o oe lava toto. Te lagona foi lava le uso tagata foi a tagata Iutaia ona o le o ma ave latou tu ma agaifanua. Pe foi la o le tatou atunuu po o fea lava se vaipanoa o le lalolagi, se ua oo uma, ua oo uma i ai, e o lava ma ave ma avatu i ai le aganuu a Samoa, e maga aua e faatino. O le malosi o lo tatou aganuu, o se aganuu e matagofie, o se aganuu e aulelei, e lagona foi le agaga faafetai i le Atua i matupalapala ma le foai o lenei aganuu o tatou aeae ai. Ia, a o fai foi o tuaa ma matua sa tauaveina le mamalu ma le paia o nei, lea la pei e i ai tupulaga nei tulou, o lo o taumafai e vailiili ma fia iloa ma fia aoao ma fia faatino, tagofi e le na o le faalogo ma le matamata ma le vaai ae tagofi e faatino ona iloa ai laia o le taua e te lagona i lou tagata le pei o vaega taua laia o lea o lo o soifua latou ma fia taumafai e aoao ma faatino. Lea foi la a oo i sauniga lotu lea e i ai le tatou polokalame sa talanoa le taumafai e faaipoipo ia le Ekalesia ma le tatou aganuu i le faatinoga o aganuu. Ia aua o isi taimi, pei e tau le maua se taimi e faatino ai le tatou tu ma agaifanua i tua i aulotu ma mea, ae pei o sauniga lotu a le tatou Ekalesia, pei o le vaega lena lea e faaofi ai le aganuu. Lea la e fiafia latou e faatino ai, e lelei tele, ua uma ona baptisoina ma faapaiaina le aganuu. Ia o lea la e taumafai e faaipoipo ina ia ave ai le tatou taulaga i le Atua e faafetai ai ma vivii ai i le Alii. O auala uma lava ia lea e i ai nei le Post Vatican II lea e i ai nei tatou i le Vatikano II. Ia ae pei o auala ia ma mafuaaga ia e ala ai ona feasiasiai ma faimalaga ma aoao ma maua lenei laolao. Ia faapena foi na malaga mai latou nei. E le gata foi i lea, ia a o le faasoa i le faatuatua. Tele foi mea lelei e omai latou ma aumai, faasoa mai i le faatuatua, fetufaai, ia faapena foi ona faasoa atu. A oo la ina tuuvaa ma toe foi, ia e i ai lava le upu faa-Samoa foi lele, usu ta talanoa aualuga. Ia, e tea atu latou a o la ua talanoa tatou i le manaia o le faigamalaga i lea mea ma lea mea. E Malie lava. Pei e mataai ai foi alo ma fanau ma tupulaga la ua i ai galugalu o lenei mafutaga e fia manao e faatino. Lea la i ai ia polokalame nai tatou autalavou e taumafai e faatino atu. O lea la e taumafai e taukulikuli lava le ai lea mo nai alo ma fanau i tupulaga e fau tupulaga mo nei aua taeao. Ia ma soifua ma ola ai. Ia pei o o vaega taua ia e mataitu e le tatou puleaga ina ia i ai ni polokalame ma ni vaega aua le soifua o tatou alo ma fanau tupulaga talavou. Tatou tilotilo i le itu lelei, aua tatou te tilotilo i mea faalelelei ma le toso ai o tatou i tua ma tuai ai le aloga o le vaa, e pei o le saunoaga a le Popo, ta i luma aua toe ta i tua. Ae lo ta i luma toe fai foi toe ta i tua. E fiafia ane se kākā i tua. Ae pei o itu lelei ia. Malie lava. E, o vaega ia e ese le matagofie i le malaga mai foi o alo ma fanau, tupulaga talavou mai fafo, aemaise o Aotearoa. Malaga mai lea e faasoa ma talimalo ai tatou, ia malaga asiasi i i ma o, e iloa e latou le taua o le aganuu, taua tagata Samoa i lo latou soifua i nei faaleaso. Ia, e ese foi ma le soifua o lo o i ai latou i la atunuu, ia, lea la ua malamalama, ia, e o foi la latou faasoa. E oo foi la latou momoli atu foi o faasoa ai, e fiafia i latou, nisi o latou, ia pei lava ua toe fia omai soo foi i nei talu le omaiga muamua. Moi lava. E fiafia le lagona faagaeetia, i le maoae o le tulaga foi o le aganuu ma le tu ma le agaifanua o Samoa e mitamita ai tatou ma le matagofie ma le lelei le tapenaga o le soifua o tatou e le Atua aua ia soifua faale-aso. Ia, e te silafia na o i inei lava Samoa e i ai le mea foi lele ailoga se asa toe maua i nei ona po, a o se ilo kai ko ko va ko faafofoga foi ma le silasila mai foi po o le maimoa o le tatou puleaga ma e o aso ia e kuaoi alu kuka e valu ala ka popo ia le foi fai mai le gasesega a le isi tunoa, le isi tunoa e autafa. Ia a la se mea sau masima se faamasima ai lau niu mai a sau kauaga se i kau ai la ka. O tulaga ia, sa soifua ma ola ai Samoa, o se asa toe maua nei ona po, leaga ua vaapiapi le soifua, ua nofo tatou ia ma faapotu le mukuka le tunoa, sa fai uma i fafo le gasesega. Ua puipui le mukuka. Ia, na pau lava lena e tilotilo atu lava le isi tuaoi i le isi tuaoi o la e fai mai gasesega o galuega. Ia, o a mea e fai, e faapena le soifua e faasoa ma soifua ai e alofa i tuaoi. Ia, leaga o po, nei ona po pe ua ua le toe maua lea vaaiga taua sa i ai o le atunuu lenei, e i ai lana agaifanua lena e faasoa, o le va fealoai, o le fealoaloai, maua ai le tofa lelei ma le tofa manino aua le, e soifua ai foi ia isi tupulaga, la sa vaai tino i mea na fai e matua ma tuaa ma aiga matutua. O le ala la lena e taua ai tele la le asiasi mai e le maua i fafo, na o i inei lava i Samoa e maua ai le soifuaga lea. Ia, ae silafia foi pei o le isi vaega taua tele lea, o le atamai lea o le Ekalesia e o faatasi ai le Tusi Paia ma le Talatuu. Aua e le o tamaiti uma e fiafia i le Misa, fiafia i le lotu, e le o tamaiti uma e fiafia i le aganuu, fiafia i le falematai. A ua tuufaatasi nei la le faakerisiano ma le aganuu. Ua sau ai la le tamaitiiti, ua lotu, toe matamata ai i tulaga ia o le aganuu e pei o le aganuu lea ua avatu i totonu o le malumalu. E ese le taua, aua ia, e le aofia matagi i se faamatalaga. Ia, o lea ua makai lava le isi tagata, e na te le i tufaga lava se ava, e na te le i folafolaga foi ni ava. A o le taua lea o le polokalame a Manaia le malaga lea na sau nei a Kalaisitete i le matamata atu i ai i le latou feiloaiga, le ava. Pei lea sa tuu lava i tamaiti e vau e tamaiti ia le ava. Aua ana i ai foi la le aumatutua i E faauma latou. E faifai lava lauga maua ai latou lafo ae na matamata aoga i tamaiti. Ae ese le manaia o le tuu i tamaiti ia faatino e tamaiti le aganuu ma lagona e latou le taua tele o lea mea e omai e fai. E le isi vaega taua o le aganuu, ou te iloga e maua i tua i afioaga foi ma alaalafaga i tua. Pei la o matou i le matou nuu, o matou ia e a kali nei ni malo, e ese lota fiafia e matamata la ae i le i le vaveao. E vaveao ke faautuga le faaumuumu o taulelea ma le aumaga. Ia, o le faiga o le taufolo. Ia, e le i malama lelei le taeao a ua sau le, ua faaumuumu maususu mai taulelea ma le aumaga ua omai e fifi mai le taufolo ma aumai i taligamalo. O le latou malu taeao lena. Ia, e le umi lava vave patia pata ua fai le aava. I taeao uma, taeao uma, e pati lava le alofi pe a i ai ni malo e malotia loa fanua, ia ma afioaga ma nuu. E le mafai ona faatamala taulelea ma aumaga, o le faatonuga a matai. Sole, vaai o lea ua malotia tatou e vaai po o le a le fuafuaga. Ia na faapea na tua o tala a toeaiina, gaioi loa le aumaga ua iloa foi e latou le mea e fai. A o le tulaga la lena, a le o se taufolo o se faausi, e fai ai le malu taeao, e le misi lava taeao uma. A o lota fia faalogologo ma le matamata o se mea lelei o le lota ola ifo a la e ta te vaai ai foi i le soifuaga sa i ai i na ona po. Ae pei o i tua i afioaga ma nuu e tupu ai ia tulaga faapea pe a tali malo, e vaai la i le mataai ma le fiafia o malo nei aemaise lau talavou e tilotilo ma makamaka pei e fou i le latou faafofoga ma le faalogo ma le silasila le sau o aganuu ma aga ia e tatou e aganuu sa e soifua ai, e le o maua i fafo, ae na o Samoa. Ia la e i ai faatinoga i le aganuu manaia pe a faapea foi fai, ia asiasi i tua nai nai aso se tolu se i faalogologo la ae pepese mai la kama le aulaiti la i tua. A o e patia pata taeao uma e Gaga uma lava le taulaga paia o le Misa, ia po o se faigalotu, ia pati le ava, mo faapena le faalogo atu le tau le tauofoga o ipu i le taeao, ia, ma sau ma le taufolo ia ua faaumuumu mai le aumaga. Manaia li. Malo, ua saunoa ia. O lea la e silafia, la e pakele le aganuu i aso ia. Ioe, sao. Ua ae lelei pe a aua na silafia ai. Folafolaga o faaaloalo ma. E pei o aso ia, pei ona saunoa Patele, sao lelei, a ka matau mai ia aso i tupulaga. A ka mamai lava e o e folafola ia le taufafo, a mea na e tau o le taufafo, e alu tagata e taufafo, e alu e folafola le faaaloalo po o se ti o le a fai ai le uma le ava fai le fai lea o se ipu ti e folafola. Ia, a o nei vaitaimi, ua alu alu lava pei ua seasea ona toe faalogo, a, tupulaga pei ua pei ua augatata, pei ua paie, po ua le ua le o toe i ai se agaga maemae o e suesue ma sailiili i le aganuu, a, se i vagana o le aiga a latou, ia ma fanau latou o la e e talanoa i ai o latou matua ma faatino le aganuu i totonu o aiga ma nuu. Ia, a o tupulaga ia ua tau vaai ua seasea i nei aso ona toe faalogo ua toe taufafo se isi a, e oo lava ina maliu. Faalogo foi lava i ni faaaloalo e fai mai a aiga ma agai aulotu, ua leai lava se isi o toe faalogo o toe taufafo faapena e folafola ni faaaloalo i tupulaga talavou. Ua ese foi le mea lea ua i ai nei vaitau, ua sau foi lava i luma le atamamai ma le malosi o le o le olaga ua i ai nei, ia pei ua faapena ona, ia a o le taua lea o le faiga o tupulaga talavou o tatou e fau i totonu o le Ekalesia, ia o le tele foi lena ma e le aveesea lo latou agaga faatupulaga talavou e ala i le tu ma le aganuu, ia aemaise o le tauaveina o le talalelei. O le isi vaega lea ua ou vaai atu i nei vaitau, pei o aso ia, o le isi ituaiga lea o le autau. Aua foi o le autau e i ai vaega e lua, o le olo matutua ma le olo a tupulaga talavou. Ia o aso ia, na ta matau mai ou tilotilo, e laiti lava nai tupulaga talavou foi lea e omai e auai i le autau, i le ituaiga lea. A ua alu alu ua oo mai i nei aso, ua tau vaai atu, ia pei o la ua feoloolo ua toatele mai tupulaga talavou e fia auauna foi ma tautua foi i lea ituaiga o le autau. Ia a o nei tupulaga, e i ai i le autalavou, e i aufaipese, a, nisi o tupulaga talavou faapena. O le agaga maualuga lava lea e i ai, e tau aumai i latou i totonu e involve i vaega lea, se i o latou manatu ai i le Atua ma Lona agalelei, ae ma ia se i taumafai ona tosoaina o latou mafaufau i tofiga o le Ekalesia. Ua leai ni tofiga, ua leai ni isi tupulaga talavou e o se i taumafai mo le tofiga a le Ekalesia. I o aso nei, tatou lava puleaga a maua, tasi, lua, a, tolu. Ia, a o aso ia, sa feoloolo tamaiti na taumafai. Ia, ae na alu alu foi, e i ai lava nai tupulaga o la e o faamaoni. Ia, na isi tupulaga, ia e o lava toe faamaamulu. Ia, ona o le le tausi lava ma faamaoni i le moni o le alofa o le Atua, ia aemaise o le tilotilo i talanoaga faale-faatuatua ia i totonu o le Ekalesia, o le faamalosiau o faifeau, o le aufaigaluega, o nai o latou matua, ia o e matutua, ia e pei o i ina e malosi ai foi lo latou mafaufau i tofiga o le Ekalesia. Ia o aso nei, ia ua manaia lava tupulaga talavou ua tilotilo atu, au fono mai le komisia o matou i le Aso Toonai na tea nei. Ia mataulia foi o le mea o lea faatoa tau saunoa le tatou tama, toe tau faamaopoopo mai ituaiga. Ae o le mea sao lava ia, o lea ua toe talanoa mai le tatou tama, a ua tau lava ua moloau atu ituaiga. Ia a o lea la ua alu alu lea ua afa le tausaga ua ta vaai atu lava, ia la foi ua toe manaia ma aulelei le toe agai mai o tagata e faamaopoopo, aemaise la le mea lea o le autau i le komesio. O le matou fonotaga le Aso Toonai na tea nei, ia, e mataulia o le matou komesio e amata atu i Apia, Falefa, Fagaloa, Aleipata, sau i totonu i Safata, komesio na Apia, a lea e tau o le Kosipesio o Maria Imakulata, le igoa o le komesio la lea a tatou nei i Apia e alu atu ai. Ia, sau loa ma le komesio a le auvaa e alu i Leulumoega, Falelatai, ia o le tasi la lena komesio. Tusa o lea e lua komesio lea i inei o le puleaga. Lea foi faatoa ta toe tau manatu atu ai foi i vaega ia o le autaoina, ua toe fono le Komisione. A o le manaia la o le faatinoga, tele o Olo. E maua 10, 14 Olo na matou fono i le Aso Toonai lea. Ia, a o le tama faaleagaga lava o le afioga ia Alepuleaga o Liaega, tama ia Liaega le Ositaulaga. Ia, ona tuifo loa lea i le faatonu ai o le Komisione, a tatou uma lava lea i inei i Apia, ia o le afioga ia Patele Mikaele lea e afio i Apia, nei i Matagaluega Mataafa. Ia o le tilotilo la i ai, ia la foi ua fiafia nai tupulaga i nei aso. E omai foi latou i lea vaega foi o le autao. E omai e tilotilo ma tatalo, lau losalio. Ia la foi ua latou mataituina ai, o vaega la ia e tausi ai le ituaiga lea lau i ai. Lau losalio, ia fai galuega alofa foi na e tilotilo i le faatusa o Maria, faafio mai ma o tapena ma teu, ia o vaega uma, fesiligia, fia au misa, fia au sootaga, fia au losalio. Manaia foi ia le tapenaga o fonotaga foi a le ituaiga, pei foi o le Divine Mercy, Sagata Ana, ia, Fanau Maria ma le Autali Misa, ia o vaega uma nei o tupulaga talavou. Tupulaga talavou a tatou te talanoa pea ma faamalosiau mo i latou, ia e ala i o latou olaga tuputupu ae ia iu ma le manuia, ia aemaise ia maua se ai aua tofiga o le Ekalesia. Malo Ma le faafetai. Faaaloalo. Ae aukau ia le tama faaleagaga le aukau. Ia autau. Toe fia foi lava faamatalaga. Autau. Ia. O le i le tatou mataupu, i, o le mea e fai i totonu o le afioaga ma le nuu e fai foi i totonu o aulotu ma ekalesia. O lau faamatalaga a oo ina e se tauaofiaga ma se potopotoga a se nuu, e iloa uma e taulelea e o le latou matafaioi e tatau ona i i totonu o le fale o matai. Leai ma se isi e alu e fai se feau o le aiga. E omai uma e tapena le malu taeao, fai le ava i totonu o le saofaiga a matai o le nuu. A uma tapena mai ma se taumafataga le uli, ae vaai la a fai le fono, e nonofo uma i tua o le maota ma le, ma le laoa e fai ai le fono, e faasaga ma faalogo uma i matai o le a le tala e fai atu. A fai atu lava le aoaiga e matai, ia a o matai, o latou matua, o latou tama uma lava la e saofai mai. O le manaia lena o le aganuu a tatou, a o le aga potopoto le nuu e omai uma taulelea pe a uma ona tapena se taumafataga, nonofo uma i totonu i ina ma faalogo uma i le, e leai ma se isi e alu ese ma le nuu e omai uma i le fono. E faapena foi le aganuu a tatou i le Ekalesia, i aulotu. O le iloa la ua i ai foi isi aulotu o la e tauave lava le mea lena. Pei foi o le matou Matagaluega o la e taumafai e aoao le fanau. A fai mea a le Matagaluega, o le fono a le Matagaluega, omai outou tapena le ava, tapena le suati. O le matafaioi lena a outou e omai e fai. A oo ina fai se fono, pe fai se potopotoga po o se toonai, omai e fai le ava, omai e folafola mai toonai, omai e fai feau, nonofo uma i ina, seiloga lava e uma ona tali sua a le aumatutua, faatoa tou o lea i tua ma fai, uma fai feau, tou o lea i tua e fai i tua, o le tou taumafataga ma le tou meaai tou te le aai mai i le fale o matai. E fai atu ai le aoaoga, tatou ia iloa le afatafata, iloa le vafealoai, ia iloa le tuaoi o mea. I lo o i ai nisi o faafitauli o lo o tupu mai foi i totonu o afioaga ma nuu ia po o aulotu foi, ua sopo lava foi le manuvale, ia ua le iloa le va o le tagata laitiiti ma le matai po o le matua. E pei o tulaga lelei na o lo o i ai le aoaoga i lenei vaitau o lo o taumafai e faaolaola pea le lamepa o le aganuu ma le e o faatasi ma le olaga faakerisiano. Ia iloa faaaloalo, ava i lou tama ma lou tina. Ia iloa faaaloalo i le tagata matua, ia e iloa alofa, ia e iloa loto maulalo, ia e iloa nofo, ia e iloa savali. Pēlā o le o le Aso Sa lea na tea nei i le manaia foi o le malaulau o Afioga a le Atua i le i le muagano, aua e manaia Afioga a le Atua na saofia ai le upu lea o le muagano faa-Samoa, o le tama a le manu e fafaga i fugaola, o le tama a le tagata e fafaga i upu ma tala ma aoai ia pa le aoaiga. Pēlā o le o le o le application la lena pei o o le upu a le Atua, o le upu e ola e manuia ai, o le upu e aoai ai tatou ma pei la faapena le tulaga o le soifua o le Ekalesia ma ona tagata, ina ia mafai ona malamalama foi i le momoliga o le feau ma le finagalo o le Atua. E pei foi o le tatou tu ma le agaifale, e o faatasi lava, leai lava se eseesega tele. O le tu ma le agaifanua e i ai ona paia, e i ai ona mamalu, faapaiaina, papatisoina, faaofi i totonu o le Ekalesia ma le aganuu. Ia, aua o le Ekalesia e i ai foi ona tu ma agaifanua, symbols and rites ma traditions. Faapena foi le tatou aganuu, agaifanua e i ai tu ma aga. E pei o le manaia lena o le aoaoga o lo o faatino i tupulaga e taumafai e foia ai le tele o faafitauli o lo o tauofiofi mai ma tau o mai totonu e lamatia ma lepetia ai le soifua lelei o fanau. Ia, ae pei o le manaia lena o polokalame o lo o faaauau, ia aua ne i fiu tatou e faatino ma fai pea le tatou matafaioi o le fesoasoani i alo ma fanau, aua a poto le tama, poto le teine, ia, e leai lava se matua e le fiafia. A ia mitamita ae aua le mimita. E ese le manaia, a, pe a, ia, pei la ona saunoa lau Afioga, pei o fale ia e lua e tapu'e ai le ola tuputupu ae, ia, ma aoao ai talavou o le fale o matai ma le falesa. A, e fia iloa le aganuu, tu ma lauaga, toaga la i le fale o matai. Ia, a e fia iloa la lou soifuaga faaleagaga ma lau oe tapenaga, ia, mo le Atua ma lona finagalo, toaga la i le lotu. E masani lava ona ta faalogo foi a faapaia nofo o le pei o le e mafuli lava le lauga a le matai i le mea lea. A i ai le matai e fia poto, lotu. Toaga i le lotu. Ia, pei la ona saunoa le Afioga a Patele, e moni lelei le mea lea. Ae le sese lava upu o le atunuu o Lalofau e Ia, lau Afioga Patele. I le upu faa-Samoa, o le tautua o le ala i le pule. O le ala i le pule. A e fia poto, a e fia mauoa i le tamaoaiga i le tino ma le agaga, a e fia iloa se mea fia poto lou gutu, tulou, falesa, fale o matai. Pei la e lou puga o le tautua e fai mai, tautua matavela i tupulaga. Aua e i ai foi e alu alu suaga o le vaatele e i ai le taimi e saofafai mai foi i luma i faaeetia i latou ni tofiga o suafa matai tetele o afioaga ma aiga. Ia, o latou foi la a fai ma taimua i isi tupulaga fai mai. Pei la e sao ai ma manaia foi le matagofie o le ga muagana fuaitau Samoa o le tautua o le ala i le pule. A e tautua matavela, e le pine lou saofai e faaeaea foi, pe faapena foi le Ekalesia. Moi la. A e toaga e te faitaulaga ma e tautua, e aua e tatou te tautua pau, ae tautua fiafia ma fai. O le a le faigata, o le mea e te faia, o le taulaga i le Atua. E le pine foi le faamanuiaga a le Atua e pau le ua o le upu a le Atua i lau fanau ma lou aiga pe a e tautua onosai ma tautua e faia ona o le finagalo o le Atua. Leai, o le mea lava e tasi, o le auala afua lea lea tatou te, tatou te asaina. Tusa o le tele lena o le o le tatou tilotilo i tupulaga talavou, a, aua e fai mai lava le upu e, o le faleaoga muamua o matua. Moi lava. O le faleaoga muamua lava o matua. Soo mai ai lea ma totonu o lou aiga. Ona faatoa e alu atu ai lea, a la ua e usitai ma e faalogo i ou matua, faatoa e alu atu loa lea e fai le faatalaleleiga ma avatu sou sao i le aganuu ma le ola faakerisiano, a la ua uma ona aoaina ia ita e ota matua, ia aemaise foi o lota aiga. Pei o faleaoga muamua na tatou te mataituina foi, ia aua po o le a ma le a ma le a foi lo tatou talanoa i a tatou fanau, faavae i totonu o aiga le usitai ma le faaaloalo, ona alu atu loa lea i fafo, avatu le faatalaleleiga lelei ina ia tilotilo mai isi fanau, o la ua lelei atu le amio a lata fanau foi lea mo isi tamaiti. Aua po o le a ma le a foi le tatou, ae a tuu atu lava i le fanau ae leai le mafaufau, o uiga tatou te tau mai i ina, e le o fia usitai lava, e le o fia faalogo. O la e manao lava e fai le mea la e malie i ai lona loto. Ae a tatou tilotilo i ai, tatou faia le galuega e pei ona amata matua o le aiga, tatalo i le Atua e tapena e le Atua le auala i le loto o le tamaitiiti ina ia maua ai lona filemu ma usitai i le aiga ma matua, ia ona faatoa alu atu loa lea avatu le faatalaleiga lea i isi tupulaga. A o le isi foi mea, a alu atu foi la i fafo, ae alu atu loa ma le lelei lea, A la e sau le isi tamaitiiti o le matua faaletonu o le amio. E pipii loa ia, ia o le tasi loa la na tiapolo ua leai loa se lelei, a ua toso kākā loa ua le iloa le ogalalolagi ma le felefele o faafitauli o le olaga. Ia ua pipii loa i ai, ua leai loa se matua, leai se faalogo i aiga na tapena ai, ia ua ese le auala la e. Ona o nei aso, tatou tilotilo lava i ai, ua atamamai uma fanau. Tatou te fai atu i ai le tala, a o la foi ua fai mai lona ia fia poto. Ia, ae tatou te onosai ma maua pea le agaga loto maualalo, a o ae filemu pea ia latou, faatasi ma le tatalo i le Atua ma le losalio, tapena ai o latou mafaufau ina ia maua se laasaga aoga ma taua aua lo latou olaga. O le mea lava lea e tatau ona manatua ma silafia, o le O le lauga atu ma le faatalalelei atu, e tatau ona amata ia oe, amata i lou loto i fale. Ioe, ia ona faatoa faasalalau atu loa lea. I te i ua e masausau atu, sa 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 whāngau ai. Ia. Malie la. Ae la e kū mai lau whāngau ma lau lau papa i luga o le TV. La e tusi mai ai latou igoa ma lou faaii. Pei foi o le isi vaega taua na, tilotilo ita ia ita ma lata fanau. Aua e fai mai le upu, aua te i ua muamua le utupoto i le mata o le isi ou uso. Ae tilotilo muamua oe i lou mata pe fia ia utupoto na i ai. E tatau la ia ita lenei, tapena muamua lata fanau. Ia ona faatoa ta alu atu ai loa lea faasoa. Aua e leaga lo ta alu atu lauga atu le upu a le Atua i fanau ai, a o la e matua tiapolo lava lata fanau la e tutu mai tua. A o le mea moni lava ma le faamaoni lena, ona fai loa lea o le upu foi lele, e tausolomua i fanau o faafeagaiga. Aua o le tala lea e faalogo i ai. E fai mai e lelei ma usitai ma matagofie ma lelei amio, a o tama sili ia na leaga i kokoga o latou ia e faaleaga muamua aulotu, ia o atu loa tosoaina atu ai fanau ia le aulotu, ia manuia atu ai lava ma le leaga nei ma o. Ia e le mafai ona sese le upu lena e sao lelei lava. O fanau a matou o faafeagaiga, fanau pito i sili na leaga amio lea e i ai nei. Ia pau la le mea, lea e pei ona ou fai atu, o le faleaoga muamua o ita lenei. Ia, sosoo ma lota aiga, a o ai ma faatonu faatasi ai, tatalo tuu atu i le Alii e tapena se auala lelei ina ia ulufia i aai o finagalo o tamaiti nei, se aoga o le mea lea e talanoa i ai. Ia, ona faatoa iloa loa lea, ia la ua moni ma faamaoni le upu la ua avatu i ai mo latou. Ia, ma le faaaloalo. Ma e le mafai ona e avatua se mea e le o ia oe. Ia, o le isi lava foi vaega taua o le o fesilafaiga nei ma faigamalaga o lo o faapena ona taunuu mai foi i le tatou puleaga ma le tatou atunuu, ia, o faaaliga foi ia o faafiafiaga. Ia, ae e taua ia te au ia o se mea lelei ia faafiafiaga ma siva, aua e pei lava ua tau mou atu i o i tele o Moi lelei. Ia le tele o le manaia ma le lelei o nei mea o siva Samoa, ia pei ua sui foi le vaitau ma le faiga ua tau faafifiloi ai ma tau papago ese atu ai le aveesea atu ai le mamalu ma le manaia po o le aulelei o faafiafiaga faa-Samoa. Ia, ae pei o tulaga ia e aoga ai foi nei vaitau i tupulaga talavou ma autalavou o lo o feasiasi ai ma asiasi mai i le tatou puleaga ma le tatou atunuu. Ia, e toe matau ai ma toe vailiili, ia, ma toe sasae le fafao i nisi o vaega tulaga, faasoa mai, faasoa atu, aumai, auvatu, o le manaia lena o tulaga o mea nei o malaga faapenei. O le igoa lea o le polokalame e tupu lava le faatuatua o le taulogologo. Malie. O le taua foi lea o le taumafai e toe lalaga i lenei vaitaimi. Leaga e moni le saunoaga a lau Afioga Patele, ua fai si tele vave tele o le tekonolosi ma tulaga, ia, ma tatou tuuaia ai lava le lalolagi, ma atunuu mai fafo. Ia, ae le faapea o mai fafo, o mai faapea mai, o mai fai le mea lea. O mai. O tatou lava, e vaai atu loa i le TV nei ua egaega mai le ulu o le tama o le ata e oo taeao ua alu vali le ulu. O le tele la o nei suiga, ia, pei ua aafia ai tupulaga talavou. A o le taua lea o le fai ma taumafai e tata'i mai tupulaga, taofi mai mea ia, ae aoao i mea nei e pei la o tulaga ia o le aganuu, o le faaleagaga. Tele polokalame, ia pei foi la ona i ai polokalame a latou ia e malaga mai fafo i lenei vaitaimi. ia ma lena vaiaso. Ia, o lo o talimalo foi i lenei vaiaso. Pei la ua toe omai fafo toe fai mai ia tatou omai e fai le mea ia. O se faamanatu, o se faamanatu, taofi mau lou faatuatua, ina ia aua ne i faamamulu, ina i te i ua maumau le tatou tu ma le aga e le gata o le agaifanua o le tatou aganuu, ae faapea foi le Ekalesia i le faatuatua, mau ina ia aua ne i faamamaluina, ia aua foi ne i tele foi lo tatou o i isi mau mea. Ae talosia, o le alii Lavea ma lau Afioga i le Faletua, i Aniva i lenei vaitau, le tele o mea faaonaponei, le modern technology. Ia la la ko silasila ua i ai le AI, AI. AI. Ia, lea la ua alu ai nei faapenei, o matua moi lava lata tilotilo ma lata vaai ma lata faalogo. Malie. E matua moi lava pei lava o ni mea moni fau le Atua. Ae manatua, o mea ia e fau e le tagata. Malie na. Lea na i ai le encyclical a le, po o le tusi faasalalau a le Tama Paia talu ai i le AI ma nei vaega foi ia o mea fau e le tagata. A ia manatua, po o a mea e fai ai tatou, e le mafai ona au lo tatou malamalama ma le silafia ma le iloa o le tagata i le fausaga a le tagata, a le Atua. Na fau ai e le Atua le lalolagi ma le siosiomaga o lo o soifua ma ola ai. O lona uiga e alu alu foi, e i ai la le, e i ai le talitonuga a le au saienitisi ma isi vaega o lo o faia nei vaega, aua o lea ua amata foi lava i Iapani, ia vaega foi lele o robot, e mafai ona, e fau uma i masini. Na alu laia alu e fai mai ata feau. A, talosia e, ina ia te i ua oo ifo i tatou tele foi lava le gugulu foi o le, aua vaega ia o le soifuaga i natura faale-soifuaga na fau ai e le Atua le lalolagi ma le tagata, ina ne i faoa ai laia o le taua lea o le soifua o le Atua i le tagata. Ia, leaga o le tagata o lona faatusa o le Atua lea e fau ai o le Tasi Tolu Paia afio ai. E ese mai la le masini, o le masini ia pei na o le o mea e fau e le tagata na o elements la i totonu. A o le uiga la o tala, i se vaitaimi e alu alu lava. Aua ua silasila foi i le tele o galuega lea ua le toe i ai ni tagata e faia galuega, manual power, ua fau uma e masini. Ia, e pei o le vaega lena o lo o tupu nei e fau ma le masini. A sau le taavale tago le masini toe faapipii le isi mea lea, alu atu i le isi masini faapipii. A o mea uma sa fai e tagata galuega. Ia, ou te talitonu e pei ona ou saili, pei ona ou faitau ma ou faitatala atu foi i luga o le social media i faamatalaga i articles ia e maua mai. E i ai le vaitaimi e alualu foi lava sui uma e le modern technology mea uma ia e fai e le tagata ina e faatino uma ai feau ma galuega e oo lava i le soifua o le tagata, e oo foi i luga o feoaiga i trains ma mea o pasi ma taavale. Ua i ai lava le mea lena, ua tuu lava le taavale e alu na o computerize alu le taavale ae nofo nofo faitau lau tusi pe matamata i le telefoni. O le vave o le suiga o le soifuaga. Ae pei o le tulaga lea e pei ona tatou faasolo talanoa i le taua, ia tumau ma tumau lou faatuatua, ina ia taofi pea ma talitonu i le Atua soifua. E leai lava se isi malamalama ma se poto e sili atu i le Atua soifua, i lona foafoaga na fausia ai le tagata ma nei mea uma, le siosiomaga. E ola fiafia ai le tagata. Ia manatua foi le amataga le tala o le soifuaga o le lalolagi, e agalelei foi lava le tagata i lana ia foi ia faatafugaga e le gaogaosa le lalolagi, a o le lalolagi ma le amataga o le foafoaga, sa manaia ma aulelei ma matagofie uma, e fealofani, e leai se feitagai ma fefulitua, ae ona o le tagata ma lona ia foi fia poto ma le faamaualuga, lea na ala ai foi ona malepe le foafoaga o le soifuaga, ia a o lea o le Atua lava na toe afio mai e toe faaleleia le lalolagi. Ia foi koe se faatusatusaga i lenei vaitau ma le mea e talosia, o se faamanatu. Aua ne i mamulu gofie le tofa, mau pea lo tatou mataofi le faatuatua e pei ona i ai le tatou tagata. Taua tele le vaega lea ua saunoa i ai Patele, aua o lea faatoa amata ona sau le AY, ia a ua leva ona fai e tatou le... O le uiga o lau tala foi lea, tatou sauniga i Misa, ua le faaaoga le Tusi Paia e faitau ai le Evagelia, ua faaaoga le iPad. Tusa o le uiga la, tusa ua vave na pue e tatou mea faa mea o tau masini i nei vaitaimi. Ae sao lelei le saunoaga a Patele, tusa o le a la, a tatou o loa i mea ia, Tusa ua le mamalu ai le paia o le afioaga o le Atua i o tatou tagata. Aua o le so o se mea tatou te faia, e ala mea lelei ma mea faalelelei, e ala ona faia ona o le mea e sau i totonu o le loto o le tagata. E leai se mea lelei ma se mea leaga e sau i fafo. O mea uma, mea lelei ma mea faalelelei, e sau i totonu o le loto o le tagata. Ae a tatou taumafai la tatou te pipii pea i le Atua ma manatu i laasaga ma talaaga o le foafoaga o le galuega a le Atua, ona tatou taumafai lea e tuutuuese vaega ia. Aua o le mea lea lea ua sau nei, e oo foi la i tupulaga talavou. Aua o lea ua sau nei, a le pao le faaili ma le laau, e le tumu mai e fai faatalaleiga. A o mea foi la ia o faatalaleiga lea ua omai e fai i taimi nei, ua le toe faalogo o fai se faatalaleiga i se pese tau a le Katoliko lakou. A, tusa e pei ona saunoa Patele, o fesuiaiga ia lea ua sau nei. Tusa o lea ua fiafia le tupulaga i mea fai faaili ia e sau i totonu o pese ia, isi pese ia, pese lava e momoli i le Atua, fai le viiga i le Atua. Ae tusa o la e ala ona latou faia, o le fiafia e ai o latou loto. Ae a tatou tilotilo lelei ai, e le o i ai se agaga foi lele faatumauina o latou mafaufau. O le Atua e ona mea ia ma le alofa lea e fai ai. A, o le alofa mai le Atua. Ae tusa o lea ua tatou tilotilo nei, lea ua oo i le vaaiga faaletagata ma le vaaiga o mea fou nei, tau fai faaili. Fiafia le faalogo, le faalogo i le ii mai o le mitulini ma le a, ia ona ave atoa lea o le loto, ia a ua tuu le mamalu o le Atua. Ia o tatau foi la i tatou i aso nei, tatou taumafai pea e ave le feau i tupulaga, faaaoga pea pe se mamalu e fai ai faaevagalia. Aua o le mea lea ua tupu nei, ua o atu lava ua manaia le tātā mai o laau ia a le A1 lea ua fai ai, ia ua tele lava ua o atu ua sui loa, sui ai loa le siva ma le... Ia e moni o la e malie toe lelei upu, ae pau o le mea ina ia tatou iloa ma tilotilo i ai le fanau, ia ogaolaina la ma faatauaina i lona olaga, a, aua ne i aumaia o se mea e faataetaealuga a o se mea e omai e faataunuu ma sisiva ai faapea ma faapea mai tagata, manaia lava le siva a le aiga, manaia le siva a le aulotu. Ae a tuu atu la i le faatinoga ma lona mafaufau i ai i le uiga o le mea la e fai, o i ina la tatou te tilotilo i ai. Ia, e leai lava se vaega e pau lava le mea, o le tatou faifaimalie, ia faufautua, tuualalo mo i latou, ia ma tatou taumafai foi lea e omai e fai pese, pese fetaui ma le misa ma mamalu mo le misa. Ia aua e o atu loa ta le mutuligi sisiva. Ia ua oo lava i pese foi na e mea o mea ia pei ni a, pei ni pese o komeso ia e sau i le Facebook. Ia ua alu lava le fanau i totonu o le falesa. Ia pei ua avatu ai lava ma na mea laiti na, ia e oo lava ina tetele lava ma tupu ai lava, ua le mamalu le misa ma le taua o le sauniga. Ae a tatou ave le upu mo i latou, ia e liliu gofie foi lava ma taumafai foi latou e usitai mai i le mea lea tatou te talanoa ma fautua atu ai mo latou. O Ia ma le tatou i ai faaaloalo. Le maatu le saunoaga a lau Afioga i le Faletua i le ituaiga faatuatua foi lea e moomia vave, e le manao e faakaliumi. Ua le fiafia foi e o e toe kafu le afi i le taigafi vaeatu le maimoa mai. Ua na o le sau lava ki le ogaumu, a le o lena, moe i le faleaiga o le Saina, la ua vela, ae maua ai tatou i isi gasegase. Ae a e onosai lava e fai lau faalifu ma lau, a, e sau lava le faalifu e toa ai le moa. Ua le seiloga e maua le taavale faatoa alu i le lotu. A o ia aso sa savali lava i le lotu. Ia, ae fai mai lava le taumafaiga a si toeaina o Katinale Pio, e le mafai ona tatou suia ia suiga ogaoga o le tau, ae mafai ona tatou folo ai, ia ma faafoefoe e tatou le mea e tatau ona fai. Ia pei la ona i ai lenei vaitau o le tele o platforms eseese ua ia pei foi ona talanoa i le AI. Ia, ae mafai lava e tatou ia ona fai le faiga. Pei la ona saunoa lau Afioga i le Faletua i tulaga ia i faatalaleleiga ma faaevagelia. Ia, ua oo i faaevagelia ua fai i totonu o le falesa, ua pei lava o taaloga i le Apia Park alii, ua taufetuli solo i totonu o le falesa. Ituaiga siva foi e vavao ua le tausi ai la le paiaaga ma le mamalu o totonu o le malumalu. A ua fai faiga o mea e le tatau ona fai i, tatau ona fai i fafo, a ua fai i totonu o le falesa. Ae lue atu ai ma le isi faifeau. Manatua foi lau O le falesa i totonu o le aletale e le o se stage. Ia, malie lava. E le o se mea e fai ai tatou faafiafiaga. A faapea o tulaga ia, ave i fafo i lo o i ai hall ma maota ma malae e faatino ai. Malie lava. E le o falesa, it's not the right place e faatino ai nei mea. A ua soli mamalu lava ona o le vaivai o le tatou iloa ma le malamalama i nei vaega. Moi lava. Faalatina lex orandi, lex credendi, the way we pray, the way we worship and the way we believe, lex viviandi. O le uiga na faalatina, o le, o le, o le tatou tatalo, o le taulaga i le Atua, tatou te faitaulaga ma tatou ifo ma tatou olaina. Malie. Afai la e tatou te tatalo, o le talitonuga o le Ekalesia, o le paiaaga lea i totonu o le falesa ma mea uma faapena, ia e tatau ona tatou puipui ma liolio i le paiaaga o le mamalu o le, o le Atua o lo o afio ai. Ae le, e tatau foi ona tatou treat with respect. E le o se stage lea i totonu o le falesa. Aua e oo lava i isi falesa Katoliko, o le malumalu lea ua ou vaai atu ai i aso taua, e o le vaitaimi o le, o le, o le vaitaimi o le toetu, sole, matua aveese lava le tale ae fai e pei o le stage. Ou te ofo lava i le le popoi, tulou lava lou gutu ma le afi. Ou te ofo i le, i lou au ta te li'a foi lele pei a ta ita pei o sou lou le migao le fai o ia tulaga i le falesa. O le le popoi ma le aveese o le, o le aletale o totonu o le, ua uma ona faapaia ma faasuauu ma tafu ai le afi o faapaiaga o le epikopo. O lena faigataulaga ma le paia i totonu o le malumalu, e le tatau ona toe fai ai tulaga. Ou te ofo au i i loka ika lilia e pei e ta te nee foi le loko vaai atu le faiga o le falesa pei se fale se fale faatau oloa foi lele malumalu le gaitai foi ko ka ma Iesu. I le faiga o le malumalu paia o le Atua e o tatou foi e tagata Katoliko e tatau foi ona fai ma le faaeteete, e fai ma le mamalu, fai o mea paia mea na tatou te lotea i te ua feala mai ai nisi vaega. Ia, ae faamalo lava mo le. Malo, faafetai. Ia, ou te iloa ua fetaui foi ma le tatou taimi. Ua faailoa mai foi e le pule o le tausamaaga. Ia, ua uma le taimi ua tatau ona tatou o. Ia, o le mea lea, ia, le maimoa mai e le tatou puleaga ma le atunuu. Ia, e i ai foi le talitonuga o le tatou polokalame lena o le aso. Tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou faaauau le tatou faasoa ia ma le tatou polokalame lenei e tupu le faatuatua i le taulogologo o le taulogologo. Faafetai tele i lau maimoa mai. Faafetai i le Afioga a Patele, Afioga i le Faletua, ia mo le avanoa taua, ia aemaise o le faasoa ua matagofie, ua laulausasaa foi le faiva o le aso. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Manuia toega o le aso. Soifua. Ou te fātulou atu.